kis sawv ntxov no ces peb yuav mus nce lawm puag pem laj roob mus lam hlwb puag pem teb roob na. Peb npaj tau khoom tag nrho, ces nej soj qab saib thiab peb mus txog lawm puag pem hav zoov saib nws muaj dab tsi na. Nws muaj dab tsi ces ib chim ces nej yuav pom xwb xwb hais tias yog dab tsi na. Nws muaj ib yam khoom zoo kawg nkaus li, hnub no ces peb yuav npaj mus muab yam khoom ntawd na, tab sis tsis paub hais tias yog yam khoom dab tsi. Nej nrog peb mus thiab ces peb mus txog pem laj ces nej yuav pom dab tsi na. Peb saib li no xwb, ib chim peb mus txog pem laj pom yam ntawd mam muab rau nej saib na. Tuaj nto plaws pem roob na, hnub no ces peb yuav nce laj roob mus yos hav zoov, mus yos yam puas tau kuv hais hais nej na, ib pliag nej yuav paub tias yam ntawd yog dab tsi kiag na. Ne lawv mus mus yuav ploj lawm ces nrog lawv mus na, ib pliag ces peb mus pom yam khoom muaj nqis rau ne, mam li thaij rau nej saib no ces nej pom dab tsi kiag li na. Qhov uas nyob nram tsev hais nej tias pom ib yam khoom muaj muaj nqis no ces nej xauj nej puas pom tej lub ntawd na, mam rub kiag los nej xauj na, yeej tab tom yuav los de tiag. Ob lub nkaus no yog hais os, peb lub nkaus sub. Tus twg yuav mas muaj peb kis no na, los li na. Ub, cov cia mas mas zoo txiv wb twb tias loj them. Nej saib, nej saib, nej saib yawg nce puag saud na. Ub, ib lub nyob saud loj kawg thiab os. Kwv mus ntawm ko lawm puag saud. Ha, siab os. Qhov nej pom kiag tau tsawg lub? Plaub lub, ob lub pem thiab. Tias tus no ko txhob thab hav xam yog tsis vau tsis ti hauv. Laug nce saud ib nrab mus tuaj ntawd txais xwb ne. Ha. Xyov. Yawg nce puag saud, tus no tab tom nce mus. Mab noj tiag los? Mab noj them mas. Tshuav ib lub nyob ntawd tab sis de tsis tau li. Saib yawg tab tom nce mus. Liab tus kwv tsis lawm twg cov no. Twb hais nej tias kom nej caum peb qab tuaj ib ntsis nej yuav pom dab tsi. Lub ko lawv muab tshum pooj na. Leej twg de ne? Zoo txiv de lub ntawd ces koj xauj tus tsab ntoo nram ko, laug nruas, koj xauj tus tsab ntoo rau sab nram ko xauj puas muaj. Cuag liab puag saum tej xwb. Nej puas pom, nej puas pom rau qhov co co saud yog dab tsi? Nej puas paub? Ywb de kiag. De kiag. Koj puas zoo pom zoo nkaus laug nruas hlais ko sub, koj nqa siab siab saum ko. Tsis tau mas pov lub hnab mus mas. Peb saib li no rau xwb na, ib pliag zog rau peb mam li thaij dua nej saib na.